Oke, menu hari ini adalah ini makanan kering, yaitu terbuat dari sisa tepung KFC yang dikeringkan lalu digiling lagi dan dicampur bahan-bahan pendukung seperti jagung giling, konsentrat, dan pur. Jadinya seperti ini. Jadi ini sangat praktis ya, tinggal dikasih ke entok, tapi jangan sampai kena sinar matahari langsung ataupun kena air langsung ya. Seperti itu, kita lihat saja gini caranya memakankannya. Haha.